Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. Good morning, good afternoon, and good evening. Depends on the time you guys are watching me from. Today, we want to talk about the people wey bandit kidnap, the travelers wey bandit people kidnap. Na im we wan talk about for Niger. Okay, this topic wey I wan talk about so na about those people wey dem gbab for road. No be those school children o, those school omo dem wey dem gbab that time. No be dem be this very one so. Na the travelers wey travel, na dem, na im be this one so. So my people, so na one of the victim wey dem gbab for road as dem dey travel. Na one of dem na im come talk come outside for here. So now say I just, e good make I let people know wetin dey go on, my people. You understand? So this one of the victim people wey dem gbab, according to many things wey she talk about, when I hear am, I shock, my people. Many things dey happen for inside Nigeria wey we no know. We the poor masses, na we dey suffer wetin big men, senator this and senator that dey do. You understand, my people? Na we dey suffer am pass, and I pray make God protect us. My people, the kind confession wey this girl confess come outside, many many things wey dey behind these people wey dey gbab people, wey who dey, that is who dey send dem come. Una go shock when this, if I open the video, make una hear wetin the girl talk. Una go shock, my people. My people, wetin happen few weeks ago, abi few days ago, dem gbab these people as dem dey go for road, and these people, this woman wey dey testify so come dey thank God say she return home safely. Say dem be 13 in number, be 16 of their family wey dey inside the vehicle. Na God na im save them. If not, all of them for no reach house at all. You understand? So na so she take explain everything come outside, my beautiful people. So wetin come happen? She come still go further, come take talk say she talk many many things concerning the government. She come still talk about this Fulani herdsmen wey dey gbab people for road, for school, and from anywhere wey dem feel like going. E say the kind machine wey dey with dem for there, e say e no dey outside at all. Another something wey come shock me, my people. Hey, before I go open my talk that one, make I first just hear the full house first. Abeg, if today happens to be the first time wey you dey come across this video for YouTube, or you first dey watch me, you never subscribe, abeg make you try make you subscribe by hitting the notification bell, so that anytime wey I take upload any new video, you go be the first person wey dem go wire my video go give. As you do so, na so Papa God wey dey heaven go take bless you for me in Jesus' name. Amen. To my returning subscriber, I say may God bless you all. And to my new subscriber, you all are welcome to this wonderful platform. Abeg, make una help me share this video. Okay, oh, as I earlier dey talk and dey go, my people. She come still talk many many things. She come still make sure all these top top governor, all these top top politicians, senator dem for inside the matter as we dey talk am so, my beautiful people. So she come still talk say wetin happen, say na that is the kind machine wey all these people get for inside there. E say dem no get am for outside. And another something wey come baffle me, wey I talk say dem dey use, that is, this government dey use us for all these people, but na God na go save us from their hand. As I take talk am, my people, my people, this government really dey use the poor masses take dey save their own head. Una know wetin this woman went further to talk? She say e come dey ask dem say, why una dey do this job? Why una gbab dem for road? E come say no be because of dem dem dey vex, na because of the government na make dem dey vex. Say the government use dem and dump dem. Say the government promise dem education, promise dem hospital, promise dem everything, and e still promise dem say dem go dey pay dem monthly salary. My people, na that one come baffle me. Una go dey pay the bandit monthly salary, while the real citizen of Nigeria are rolling round the street suffering. Who finish school to get work na problem. But upon all, our government get wetin dem get for mind, say dem go dey help these people. put them for school. Oh my God. Because they know say this government people, once they use you, they go dump you. Na their way. Na so Yoruba people take talk am. Na their way. So they come use these people now for election. Make they talk the truth. You understand? They use them for election. Take pack a paper put for what do they call that bus for election time. At the end, they come dump these people. They no come assist them again as they promise. They feel say maybe they be fool. They use them, bring them come all the way from Niger, come take fight election time for Nigeria. But at the end, they come leave them. Then make these people come vex say, once they gbab people for road, these people, they must drop. You understand? Na im make am say every time wey they just take remember that incident, they go say, "Ah, you can't use me and dump me like an orange." You understand? Na im make them vex. Say na wetin they tell her, na im be that one. Say na their leader even talk am say they promise Nigeria government say they go do them shege. So una see am say Nigeria government dey use the poor citizen take dey do boju boju. They go go hide, but na the poor citizen na dem dey carry face this calamity. When their children dey overseas, they eat better food for restaurants, while the poor man pikin dey Nigeria. I no blame all these politicians. So who I blame? Na all those thugs wey dem dey use, all those boys wey dem dey give 10, 10,000, 5, 5,000, 2,000. Na them na I blame. Election go come, na they go use you finish, they go dump you. Their pikin, you no go see them use. I pray this 2023, make una open eye. Make I put the video, my people, make una see am. Abeg, make una help me share this video. Because they say breeze blow, fowl nyash open. The governor nyash, e don open for ground now. This woman was so bold. They don't even know say this woman go even talk, go to this extent, say she go open up, expose them more about those bandits wey gbab them for road. Thank God say everything open for ground. My people, make I let una watch the video. I will see una for comment section. Bye everyone. The story of the abduction is still one that has not been well told. Yes. You witnessed it. Yes, exactly. What happened? Yes, it was on 14th, Sunday, February 2021. We are on our way back to Minna from Rijau. So when we reach Tunhu village before Zungeru bridge, so we just saw some gunmen. They stopped the driver with guns. They started shooting. Along the way, they now shot at the driver boy, something like that. That's what they call them. Yaron driver in Hausa. So they now shot him two bullets. They now asked the driver to open the door. They entered. As they entered, they were shouting, "Bring out your money, give us the money, give us the money, or we'll kill you. Bring out your phones." We now decided to give them all our phones and money that we have. Later on, they now said, "Oh yeah, all of you, all of you should come down." We started coming down. From there, they now sent us inside the bush. We started trekking from there. We trekked like about 5 kilometers. Then they now decided to pity the women. They started taking us with the bike. After taking with the bike, they now started taking us with the bike. Then around that 5 o'clock, we stopped. We decided to wait for the boys to come. From there, we now went ahead another 60 kilometers. From there, with our barefooted, they started beating us. But most of the women, their beating was lesser than that of the men. Some were injured. So that was what happened. We trekked like that for, we trekked for 4:30 a.m. in the morning. They now asked us to sleep on the rock. Around that 7 o'clock, they wake us up that we should start going. From there, we trek like about 15 kilometers, I guess. So from there, they now took us to our destination where we are going to sleep. That is under the mango tree. From there, they now asked us that we should now decide to make some videos so that they can put it on the internet for government to see. Because they were telling us that their target is for the government. And since they saw the government vehicle, so they started to stop us. That is Luxurious, NSTA Luxurious. From there, after the video, they explode everything on the internet. So in the evening, evening. What was there? I mean, network connection. Was there service? How were they able to do that? No, they have to trek to the rock, another rock, not where we're staying. So it was the next day. I don't know. It was the government. They now sent the flight. To the flight was targeting that mango tree. To that very day, our life was in danger because most of us, some were urinating on their body because most of our old women, they were even scared. Some, they have hypertension, so we are all scared. That's what happened from there. So from there, when they now saw the target was on them, so they decided to shift us another 7 kilometers ahead. That is the next day. So from that, that's how we'll be shifting from one destination to another. Okay. Now, the people you're talking about, describe them for us. They cannot be described. They are armed. They are armed. They are heartless. They are fearless. Because they were saying that they are going to kill us. And they mean it. I swear they mean it. Because they swear that yesterday, it was yesterday they give the deadline. That from yesterday they will start killing the men. Today morning they will start with the women. And the man swear. And he mean it. The man you're talking about is the leader? Is the leader. Did he say his name? Yes, he said his name, something like Kachalla Ali. Something like Kachalla Ali. They were just complaining about the government, that the government promising them something during the election. All these fake promises of politics. So they didn't fulfill it. That was what tempted them to be into this bandit of 18 and kidnapping. But what they promised us that, I now asked one of them that, what do you want from the government? They were telling us that what we want is that if the government can fulfill their promises. And I asked them what was their promises. They were saying that shelter. The government promised them to give them hospital, good education. They will pay some of them salaries, something like that, farms and everything. But the government refused. After the election was fulfilled, the government now decided not to fulfill their promises. That was what they've been saying. It's government, government. So, 7 days in the bush. Yes. How were you faring? What were you eating? What were you drinking? We've been drinking dirty water. We've been drinking dirty water. That is the river water. The water they will bath with the water in the river. They will now give us to drink it. I'm very happy. I thank Allah subhanahu wa ta'ala for rescuing us, because most of my family was the largest members of this thing, that kidnapped this thing. We are the largest, about 16. So when we were there, we were just thinking how our parents were feeling, and we, because we've even lose hope already that we're going to die. We are not going to see our family. But we thank Allah subhanahu wa ta'ala that we survived and we are here with our family. But my advice is for the government now. Please and please, the government should do something very fast, because these people are dangerous. What we are seeing is that most of the arms you people are not expecting they have, they have it. They have it, and they can deal with any other person.